Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, di bulan-bulan ini tuh musimnya pada orang sakit ya guys ya, termasuk saya yang sendiri ini. Kalau saat buat video itu kan guraan gatel, batuk-batuk itu. Nah, dari sini tuh biasanya kalau tiap pagi saya buat ini guys, minuman jahe ya. Biasanya dibikinin istri, jahenya kasih susu dan lebih enak. Nah, ini dibelikan istri jahe banyak sekali guys. No, ya. Hari ini aku mau buat minuman jahe sendiri. Nah, batuknya itu kemarin itu kalau batuk tuh sampai kepala melu mengkap-mengkap jadi langsung kepala melu mengkap-mengkap. Nah, ini yang sudah saya cuci untuk jahenya guys ya. Nanti biasanya jahenya ini saya bakar terlebih dahulu. Ini kita siapkan kompornya. Nah, ini airnya nanti buat kita seduh ya guys ya. Nah, ini kalau air di sini itu airnya nggak bisa langsung dari keran sini ya guys. Jadi kalau air itu kita harus belinya itu satu pikul kurang lebih 4.000, satu pikul kanan kiri. Nah, kita ada tandon di sini, kemudian juga ada tandon di sini juga, sini ya, ini bawah, kemudian di sini juga. Nah, ini yang sering kalau kita pakai air keran biasa yang dari sumur atau dari mana itu pengolahan itu ya, itu biasanya airnya itu kalau digodok dan nanti di atasnya ini timbul putih-putih. Kalau kita ambil dan kita giniin itu agak kasar ya, ada mengandung kapurnya. Jadi kita beli air ini, jadi tiap untuk masak, untuk minum selalu beli air guys. Tapi kalau untuk mandi, cuci kita air biasa. Ini sedang godok air juga. Nah, kita coba langsung apa ini, kasih dibakar untuk apa ini jahenya ya guys ya. Kita nyalain dulu. Nah, oke, kita pakai sunduk ini kita bakar. Dibakar gini tuh biar lebih enak ya guys, lebih mantep hasilnya katanya. Tapi ya pokoknya inut-inut wong, sementing omongane wong iki dicoba kabeh, siapa tahu berhasil. Nah, batuknya itu seperti itu guys. Jadi batuknya itu kayak dahae, kayak riae itu nggak bisa keluar di angel guys. Jadi rasanya masih gak enak kabeh nih tenggorokan ini. Kalau minum jahe ini biasanya pas pagi-pagi atau pas malam-malam sambil nonton bola sangat cocok sekali guys. Ada juga yang untuk buat jahe ini nggak usah dibakar, langsung digeprek, nanti taruh gelas, kemudian dikasih air panas gitu sudah cukup. Tapi kalau saya ini mau tak bakar terlebih dahulu. Nah, seperti ini. Nah, bakarnya juga nggak usah pakai kopong-kopong ya guys. Yang penting kulitnya ini terbakar ini. Cukup 5 menit aja cukup inilah. Bakar seperti ini. Nah, jika sudah selesai, nanti kita masak airnya. Udah lah ya, udah kayak hitam-hitam gini guys. Udah, oke. Kita taruh sini, kita sambil ini godok air. Nah, oke. Baunya jahe ini terasa guys. Oh, nah, seger ini. Oke, kita langsung geprek ya. Kita bisa geprek ini dengan seperti ini. Nah, sampai bisa sampai lembut ya guys, biar saripatinya itu terasa. Nah, kayak gini. Oke, nah ini tinggal dibersihkan lalu dimasukkan ke dalam wadah ini. Biasanya di kulkas itu ada stok susu guys. Biasanya kalau jahenya saya kasih susu, tapi ini kelihatannya nggak ada. Biasanya ditaruh sini atau ditaruh sini sama mami yang biasanya buat susu itu bocil-bocil.
kakak Nilna dan adik Alana. Ini nggak ada guys. Nah, berarti memang nggak ada susunya. Ini kita pakai jahe murni aja ini untuk buat minuman ini. Ini juga nggak ada, biasanya juga ditaruh di sini. Oke, kita coba cari di sini. Ini juga adanya kara, bumbu-bumbu, Nutrijel, nggak ada guys. Ya, berarti kosong untuk susunya. Nggak, udahlah, kita pakai yang murni saja ini. Nah, ini sudah kita bersihin ya guys ya. Kita masukkan di sini. Ini juga sudah umum. Langsung kita tuangkan aja ini. Kita matikan kompornya ya. Nah, cukup mudah ya. Obat alami jengjai. Alhamdulillah sudah jadi guys minuman jahenya ya, jahe ala Nilna Lana ini. Pagi-pagi ini bocil-bocil masih pada bubuk guys, karena masih pada libur sekolah. Nah, ini yang paling atas nih, yang kemambang-kemambang ini akan kita buang ya, kita buang, kita saring, karena ini tadi kulitnya. Nah, seperti ini kita akan buang guys. Ini tuh kulitnya tadi yang kebakar dan masih nempel di daging dari jahe. Nah, biar tidak masuk untuk kita minum, kita buang seperti ini. Mantap, seger guys. Nah, bisa bersih ini. Nah, biasanya kalau mau yang asli itu nggak usah ditambahi apa ini, gula ya, langsung seperti ini, tapi agak pedes guys. Tapi kalau saya nanti nggak usah tambah gula ya, biar apa adanya ini. Kita udek dulu. Nah, ini sampai masuk ini saripatinya. Dan ini yang kemambang ini nanti kita buangin lagi sampai didapatkan ini kondisi yang bersih. Kita buang lagi ke sini. Anak wedok udah bangun guys. Nah, adik udah bangun. Kakak mana? Kakak mana? Apa? Pinjam HP ya? Iya sayang. Kira HP ini mana? Anak siapa? Tidak, anak siapa? Gitu, dilihat pemirsa. Anak siapa? Anak apa? Udah tak pinjem ya HP nanti. Anak siapa? Ya udah. Mana orang ambil HP-nya? HP-nya ambil. Sayang saya apa? Udah guys. Kita apain malah jaluk pondong guys, anak itu guys. Nah, udah jadi guys. Alhamdulillah. Kita bisa minum ya. Pagi hari pas seger-seger anget-anget, habis sarapan langsung minum kayak gini. Wah, dijamin ini biar cepat sembuh guys. Batuk itu menyiksa ini. Nah, batuk ini tak dasi melu mengkap kok guys. Pernah nggak seperti itu? Nanti waduh lorok kabeh entek batek dan dasi dicekelin. Dasi dicekel ya. Oke guys, ini akan kita minum ya untuk pembuatan sari dari minuman jahe kesehatan bersama Nilna Lana, kakak Nilna dan adik Alana. Adik Alana sudah bangun guys, ini orangnya guys. Jadi ngamplok ini, anaknya papa kok ada adik. Kalau bangun pasti minta HP guys, Pak minta HP. Ya udah, kono main HP, tidak apa-apa, nanti
Anak kakak. Oh, oke sayang. Oke guys, jangan lupa like, subscribe di channel Lina Rana ya guys ya. See you next time. Moga batuknya cepat sembuh ya guys ya. Karena batuk grong-grong nih loh. Kalau itu kepala nih malu cenut melu copot guys. Awake rada greges mriyang tapi tetap masuk kerja guys karena semangat untuk buat jajan di Alana ya dia. Sayang papa. Papa sayang. Saya satu belum. Dadah guys, dadah guys.